ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, si kamot ti masabat ko pare. Bigbigat, nabartag ka. Ay, kung ano sino tinapinta sa masabat ka. Na, Si gamot gaya, Mari Brenda. nabartag ka talaga, pari Badong. Ay. Di nakmat mabigbigan. Sino ka nga ro din nga? Ay, kilatisin ka pa man. No, mabigbig ka, no, sino ka? Ay. Di nakmingmingan akasta. Agawid ka, taing ka maturog. Di ta ka man laangan. Paturugan na, kat saan pa yung matarabi? Ay, agawid ka kit din, taing ka maturog, pari Badong. Agawid akmatan. Imadawain. Di na kaya't aming mihingak tirupa na. Uray bakatan, napintas pa lang. Kaya nakangirsi ka amang kita kiniantay, tatabataw. Ay, niyanti maya tayo jay. Kaslamot balasang. Kasla balasang ka diti pa nagkita mo kinkwana. Kasano ngay mo't ninanatuyang. Kasla ka di mo't lang balasang ti panangkitam. Nang rona no nabartag ka, ha? Ay, saan mo da? Saan na balasang? Ludi ka kasla rangaya. Apag ikanitin na mo rin alubat. Inya. Nita tabadong mait. Unay mo't ti kasla rangayan. Saan aya arangaya kat laba? Isumay, nagruna no sumanao. Kan umanungay. Nagmadya kitain. Kan nagmadya dengkay. Ito yan ka. Inton mangag na ka. Masair tirik na na. Ay, sana masahil na jay. Kwaraw. Nagapanyaw, Kapitana. Ay, apeng ay. Nakamisuot kayo, Mike. Ay, nasabat ko di tadalan ni Tatam Abadong. Di nakat na bigbigan. Ay, iwan kaya, apa kasurun niyaw ni Tatabadong, Kapitana. Ay, uray na bartak ti may sa tao. Makabigbeg. Ay, Apay, gaputan na bartak, pati mata na, mabartak mait. no, nakaro ti Bartag. Adamay, tisan ang makabigbeg, Kapitana. Ay, kumaano nakaro ti bartak na, kusep. Ngamsaan mat, tamagmag na, diwer-diwer laeng ti panagnana. Kay, apay nga rod ang masurun kayo ngay, Kapitana. Ay, jak kayat ti mamartak a tao. Ha? Ay, imbagayo ko madayta kang kuha na, Pagbabartakan naki din. Ay, iso a pinanawa kun ta sumanaukit din. Oh, papanamanan ba daw? Gaputan nakitam ang nagpalaod ti padam abartag, agpalaod ka ma. Apay aday paramid mo ya. Apay adamagam no sa dino ti papanak. Ay sus, masapul ka di pa'y nga ibagak ti obraam. Nagadaw at trabaho. Ngam ka nagkuyog kayo ni ti padam abartag. Kas kailan na danuman atukak. Kokak kayo la kokak. Ay nakadukan. Makarengreng ka. Sige, tamapanakag. Hoy! Inton sumangpot ka! Sigurado manin kuyap tamatam! Apay kumakuyap-kuyap. Sa laki ding agsirip, iti sana rumrumbay. Anya ayati maalam di taara! Ay makapasurun ka! Nanatuyang, nang kumagayimpok ka mo asaanin abadong tinagan ni Tatabadong no sumangpait. Apay ngay. Sigurado nga main asaan manin alimpyo ti utek na inton sumangpag. Anya? Apay kumasan alimpyaw, Nanatuyang. Ay kato na, tanabartag tumanay. Ay, kuna laki din no anya itayang. Nabartag mo ilagayam. Pasaray sumangpet ni Badong anabartag. Awan ti no arumrumwar itingiwat na. Ay, anya nga iti rumrumor itingiwat na. Rumrumor ti kape, puno tukak. Ay, kasla kurang ti tornilyo ti utek na. Di na amaw ti lablabi din na. Ha? Di pa'y makabigbay no daduma. Ha? Laba kung kunanakit kanya ka. Anya? Apay,
Adda ayamit tornilyo ti utek na natuyang. Tingamin makina, no addalim mo kay aturnilyo na, agpalya. Iso ano ti tao, kat di na mo ti lablabidin na, kaslalim mo kay wano kurang ti tornilyo na. Day, Nailat ti Ay. kayat kat sumungad mo't ni pari badong maray. Ay, madlaw ang nabartag. Ay, big-bigat na bartag manun. Igaraw naman nga tan ti kinatagulit na. Apay ako na madagulit, maray. Nakaro nga may no nabartag maray, sa uasao. Uray kadamdamag na, damagan nan tumanon. Ha, makauma. Ay, Nay, papayakas na tirupam to yan. Kaslaan na ko dismay. Anya anak ko nas asasawam. Agpayso pay latay kunak kay anabartag ka man na sumangpag. Hala, agawid ka kiday. Ay, nalaing ka talaga tuya. Amum mo ka. Nagkapom ka di aya nga main ka ba daw? Nabartag kamot ngamin abig-bigat. Nagapuha ka dyan balay may, itay bigat, maray. Na, di mo ibaga nga ijay balay yumutla ang tinagbartakam. Napanag dyan balay ni Kwaraw. At na nakita nga ra ka nakadisaw iti lamisana. Iso natin itong ka. Mangantayo ka din ng Kyle. Ay, nay. Saan ka mo't anabartek, Kwaraw? Kapay anabartek nga hindi tatam abadong ang naggapo iji balay mau. Ha? Bumulbulod mo't iti barita itay. Ha? Iti nakita na ti arak iti lamisaan. Linukatan na, sana intangad. Ay, iso nga agdiwar-diwar ang nagawid na bigbigat. Awan mo't nakita nga awit na abarita. At ang amin ti barita kiti kalapaw ko iti bangkag. Mapanan to alaan ni jay no usaran na. Ay, kasanungay ang maalan na pay ko hindi nabarbartek. Intangad namot ngamin tayo arak itay. Hey, Kunak na ibaso na hanggang saan ka naon. ay, nakarubot ni paribadong numaminsan. Basta nakakita iti arak. Ay, kasla mamagni. Nay, walwalis ka manin tuyak. Panawan nak dito'y arubayan, tagsagsaga na. Mangmangag mo ka day, jay tukar ti karo ba? Sige ba? Apay kumaday di atukar. Isarteng mo kay di day tapan nagwalwalis mo tag. Sala taman. Umikan! Na, ay, di nakman pagbabartakan si kabadong. Day takot agsala-salan dito arubayan. Ha, apay bala. Nagmayat tag sala dito arubayan. Umikan tag balsita. Ay, panawan na kunaknay. Ha, Inton kon, ibaot ko kung kaday tuwalays. makapasurod ka ba? Day tawalis nga ro din ti isalam. Pinusan, sa kayam day tawalis mo, sa katubayam. Lukas lawits. Apay, anya akmang mangkay. Ha, just kika. Ay, natay kanumot nila kay kulas di tadaya. Eh, mapantayo man makilamay. Intayo ibaga kadagiti ko kumarek tamapantayo. Eh, dagiti ko kumarim to, ti kakaduam amapan, ta umuna kami kadagiti tanod. Ada kano nga min nagbarbartek ijay. Eh, maiparit ti agulo. Nukas jay nga ada natayan. Sige. Umuna kayo lata, ta sumaruno kami kadagiti ko kumarek. Hey, awan pa'y mo ni Kwarog. Ibagam to asumarunaw. No, ada kan tupay no sumangpit. No makita na nga awan to tao dito'y balay, amunan anapantayo ijay lamayan. Ay, amo na matkid di ta imbaga kadakwada itay bigat. Mutlagayam. Na, kaslaad damanin pagtutulagan niya o kadagiti padam abartag. Pagtutulagan may amapan kami jay lamayan. Ha? Lamayan? Asinaw ti malamlamayan, di mo kunaan ani Baldo apadam abartag. Kasan nung iso ti malamayan, kit iso pa tinang ibaga nga intayo makilamay. Adda ordinansa ti barangay tayaw, abawal tinabartag amapan ije lamayan. Ipalagip ko ken ka, asaan amabalain amapan tinabartag ijay. Asino may tinang ipaulog iti day tanga ordinansa?
Dahil ka di abating tang. Asino kumapay? Kadagiti opisyalis Alangan mo't adagiti mamartag apadam. Agin lalaing da kitang opisyalis. No saan ko ida nga imbutas? Ang mga no saan da nakatugaw nga opisyal. Nagsaw ka manon. Manumo lang ay tibutos mo. May maysa. Pagsayatan ti kaduan tinaramda. Ay, masurunak iti dahi nga ordinansa. Ipari da kiday, di pa naginom ka. Kahit saan damot ang kwarta, tinggatang ko iti ara. Isalpag kiday. Mabalinan di mapan ni Jay Lamayan, kusay. Ha? Kain ta tinabati nga arak, tay tuloy ta nga inuman ni Jay Lamayan. Ang mga no makita nga, dagiti opisyalis. Ibulsam, tadakal mo ti bulsam. Ilibas tanto nga inuman ni Jay. Sige tata, matungpal. Basta, natulnog kamit at talaga niya. Ay, delikadon sa ganta gitugot iti arak iti lamayan. Anya, Damag kaw ang mapanda kapitan, kundag iti kakadwa tanod ijay. apay, ipakita maya kadakwada. Ha? Uno saan, inumuntan, sakbayan makadanon tayo iti lamayan. Ha? Tapno awan ton ti makita da. Ay, winsa Tanakadulin ton iti unag tibok si tati arak. Oh, huh? No nalaing to opisyalis. Ay, kinalalaing tapaya. Kusay. Una. Sumungad da ka ba daw, Maray? Kasla na bartek damag. Apay nga imay da na kainaw. Ay, nagkuyog manan dagiti dua abartag. Di tala mabaeng. Sapay adda dagiti tanaw. Ang mga numakita da ida. No saan dalakit di anaariwawa? Saan ida amadlaw dagiti tanod? Ngam no naariwawa da, ay, daytan, timaday. Imbagak lang arudan kinibadong itay asaan da nga uminaw. Di nakmanen tinungpal. Nenenay. Ay, rogyan samot ni pari badong ti agariwawa. Aruda. Nenenay. Na, Inasit gan dagiti tanod. Nay, ay, ipanaw dan ni Kabadong. inyawid da kayaw dagiti tanod idirabe ay. Tada kayo lang tinabartag. Di kay lamabaeng. Mas dawa nga raw. Pinaghawid da kiday, kay nagsingpatak may tatao. Nasingpod ka ano nakaturog ka. Angam no nakariing kan, mangibabaing ka. Agasam, nagsala-sala ka kiidin, ijay natayan. Nagsala kaya, mate. Ay, umapal da kiday Di dakit agsala mo no kaya da. Masuraw dagiti nagminatay, nuing ka agsala-sala ijay. Tapay masurunda ngay. Kaya't mau, ano si kanto ti matay, kat agsala-sala mo dagiti tattao nga umay makilamay. Nasaysaya atin ngam tay aging dudungaw da. No kasta ti aramiden ti tao no matay ka. Kasla pakaragsakan dati papatay mo. Ha! Ti kunam siguro, jak maamuan tinaramid mo si Kabadaw. Tapay, anya man ang tinaramid ko. Ide nabartag ka, napan kayo kano ijay balay ni Maria Abalaw. Ha? Anya nga tinaramid ko iyay. Di ka man aging didiam mo si Kabadaw. Kano inarom mo kano da di Abalaw? Inarim nga. Kinadwak lang ni Kusay. Kinasarsarita milaing. Ay salbag ka. Di mo ibagaan ni Kusep, ti mangaram iti bakit Abalaw. Ha! No din akon kaya. Ad dapay adi ka kaya. Mamartag kan tumulang. Ay suron kaw. Yeah. Nagata kayo kanibadong mau, Maray? Ay, masurunak itinadamag ko, Maray. Nga itinabartag, napan nakano inaram ni Maria Abalaw. Anya? Napinpintas kan ubing kangam ni Maria Abalaw. No kaya na ni Maria ay kabayak ditan na. Mamarte mo lang. Saan ko akailalaan ti kasya at tao? Ay, agasawa kayo, Maray. Ipabusoy mo kidan iti sa balay. No iso ti kayat na, di bayam? Makauma ti kinamamartag na. Ha? Apay mo't nagbalin akas jay ni Kabadong. Dayta nga rod, Maray. Iso ana uma akaw. May mayat no ornosan nyo ti amin, Maray. Nabartag ka manan. Ha? Makaumakan. Yang mga rod, agbihag no man ti arak tuya. Nala.
Agpili ka nga raw, tanauma akaw. Siya, wano ara. Ha? Ay, saan mo takas ta? Ikaw gumangaro dahil nga indyan ti arak. Basta saan nakapanawan. Daytoy ti ultimo a decision ka. No sardengam ti arak, mangnamnama ka adi kapanawan. Ngam nagbartek kapay, ha! Di nak mapabasol no panawan kan. Ay, karikto yan. Sanay, basta di nakpanawan. Ay natatabadong, idyan tinakaro a panagbartek. Tapno di nakapanawan nitong yan mo. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binaway. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ay, unay kat ti kawasmon, Enteng. Kita amat ano agkaparis ti polo kan pantalon mo. Di tamot la barangay hall ti papanak. Kung maano mapanak iti may sa aparte. Saan met nga round? Ay, uray man. Masapol nga agbagay mat ate isuot mo. Adula amin. Anya kumangay no saan nga agbagay. Inakit din iti barangay hall. Ay, di mo ammo ti paisuro. Nagbalin kamutin ama nagdilaw. Saan kamut asigod akas ta? Adalain natin daram a seminar, kasta kaan. Ay, siyempre adda nga rod na adal ko. Di i-apply ko may. Di mo ka di madlaw tinagbaliwan ni Mariba ng Maray. Ti ka di kinalaing na nga agdilaw, Maray. Un nga rod Maray, nauyaw pa'y. Dinilaw na dagiti naka-display alakog. Nabayag na kastoy tilakog. Apay ko mapabaliwan na. Idi imay iyay balay. Dilawon na ti pan nakaurnos dagiti tugaw may. Jayla kumamot salas da at ipakibyangan na. Awan lat di na madmadlaw. Ni kumakwarog at ibiyangan na. Isuro na no kasano nga agaram no talaga mo lang analaing. Day taman ti ibagata. No umay tumanin agdilaw dito. Wan man nga agpay sumaray. Ay un gayam. Adda kanumot si Mangpert akasinsin ni Kwaraw. Un nga rod ka no, Maray. Ide, lalaki ti simbang pat. Ita, babae manan. Ala ni Manong Kwaro, kaslada diferensya na. Amom ka diti kaya't asawan ti diferensya? Wala, Manong. Anya tiawag mo iti umis-isam nga awan gapgapo na. Ada kurkurang na. Apay ka day? Anya tiawag mo iti taong agmay-maysang kat umis-isam. Ada diferensya na. Kasta kay tay, Manong Kwaro. Nasiputak nga umis-isam ka. Sa asawang matlain. Umis-isa makayamay. Uy, madidagululbon, Manong. Nakita ka nga umis-isam. Saan ko namkit din? Anya nga rotis isamam itay. Nupod no nga awan diferensya, malaman? At dala na lagip ka, isong imisa mak. Ewan kayam lang. Ibaon ka nga aglaba ka dagiti murang kwa. Anya? Oh, apay akudkudkudem day taulom. Akaslada pakasurunam. Awanan tay. Siniriban naklang amin itay ti ubeng. Siniriban? May salaang nga ubing, siniriban na ka. Kas jay namot day jay nga ubeng. Kas lagpampanunot abakbakatan. Ay,
Si kakit dimot. Ay, nalalaing pa'y nga rodya ubeng, ngam si ka. Anya nga min ayaday jay. Saan yun nga amuain? Sakto man ang tidilawan niyaw. Ay, sa balyam nga min titabas day tarupam. Tapno makaasawa kan. Apay, lupaut ang mabalin at abasan. Ayusem, ti kayat ko asawan. Agpapukis kan agsukat ka. Ay, nagalas nga min day ta itsuram. Iso nga awan mailawan ken ka abalasang. Makakita to lang itisan niyata. Di kaya mamawan tay. Payod mo pailaang. Umadayon tisan niyata. Nalabas ka matantay. Apay, anya nga minti payud ko aya. Kasano? Agat mo maka. Nakasukat ka mo't manong. Amok ti papanam. Aw, sa dino ti amo mapapanak. Nangagkoy di ti saritaan nyo iji lalaki. Akadwaon na ka ama panagaram. Apay aya makibibiyang kay ti saritaan dagiti addanakam na. Anda ka dinakam mo, manong kwarok. Anya day ta sa lugsud mo. Pagawidan kay di balay yun no kastamlang. Kunak mo sikat ti agawid iji balay mo, manong. Di ka man si kang ubeng. Inton kwan, di kay ikan iti kwartam. Sigud mo ta di nakikikan iti kwarta. Una, takanayon nakmat akong train. Awan kwartam kiti Isu ti amok. Ay, panawan ka man langay. Imbag ta nagranata iti sango ti tiyangge, Chip. Kaduan na ka di bagbagak apapananta. Ay, kay wala, Chip. Kakaisuna, saan ko pa'y nga amuti ibagbaga mabalasang? Intay ton madamdama. Ngam sakbay na. Paayusan tapay itinasangir ti karabu kubta tapno mayat. Ay, Chip. Ipudnom ka di tirik namon, iti ibagbaga mabalasang. Ipudnok to ayin ton mapanta. Ay, di mo pa ipudnaw? Sanpay. May mayat no adda ka. Na? Sa naturturid ka mang ibaga. Kaya't masawin siya ti mangyarin para kang ka? Wen kumausip. Ay! Imbag kan ka atawang babain mo. Na, si kamay, tay bagam nga awang babaeng ko. Rabak ko kadilaang usip. Saan ka man nagbabain, ti kayat ko asawan. Apay day tarupam. Kaslamat adda kasurun mau. Nagpakaduha kami kini usip. Napan ko inaram di balasa nga kayat kong armain. Kate! Isumot tinangaram di balasa. Ay, saan mo mapabasol di tao? No agkurso na damot iti balasa nga ibagbagam. Angim agureka. Kasanaw ti panakisango ti balasa kada kayaw? Diyak man amo day di atao, angkal. Naragsak mo't amakisar-sarita kiniusip. Hay? Ang mga no, damot pa naggusto na kani usay. Diyak lang nagtagtagarin tamabainak. Ngamiti ka unggak. Makadandano ka kiniusip. Anya ka di tinaramid mo kinikwaraw ka. Takas lakagura na kausay. Basol ko kaday. Nagpada kami nga agduyos iti balasang na natuyang. No kasta. Babae ti makagapaw. Siguro. Inawis naktumay tanapan iti balay iti balasang. Nagkuyog kayo anapan. Way na natuyang. Saan mga tagtagarin ni Chip Kwaraw? Siyak mo ti makisasaw iti balasang. Idi agawid kami ka di na makasasaon. No kasta. Sigurado aday ta tinagsakitan tinakam-nakan ka. Kasanaw, kat agawang magayam tiyarman na kuma. Kasano ko nagpintas mo ngamin? Iso kursunada mo na. Asino ay aday ta abalasang? Sa nga ili mo, daba ka Juana. Anya ka di tinagan ti balasang akurso na dam? Sanday, angkal. Ha? Apay ka day. Ay? Sandigayam tinagan na dayta asan yata? Ay, na beautiful mutlaan. Agduyo sa kaya, no sana beauty paul. Ay, sus, siya kumati kinadwam, tapno sigura daw. Sa bali nga minti ang kakinad kadwa. Diyak mat ngamin amaw. Uligan nakgayam day nga usay.
Saan mo ang mapabasol ta padamot abaraw? Tinas ka nita. Ipakita manapudno ka. Tapno si katipilyan ti balasang. Kasjay. Yan yang iti aramida kang kay. Mapantanto iji balay da. Kasaritam. Tapno maalukoy mo ang mangayat kan ka. Ay, wan man nga rutang kail. Ipakitak iti dayjay nga usay. Analalay nga kagaram ng isaw. Ay, wala. Saan ka nga agsan sa noong dita? Apay, anak kapanimid ka. Kasla na unag ti pampanunutam Talaga na unagantay. Saan ko ang makalay? Anya. Ay, awan lat di mo masasao. Ay, anya ti parikot, tasulbarag. Nalaingak amang sulbar iti parikot kahit. Kanya kay nga rute ramida. Tapno mayat nak ti balasang antay. Kilatisak pa'y ti balasang. No maibagay kan ka, wano saan. Ha? Apay nga kasi ka ti mangkilatis antay. Sak mo ti mga asawa no bilang. Sana si ka. Ay, tapno makita ka. No maibagay matlaang aparakan ka. Dakat kasta nantay. No ayat ti pagsasaritaan, ti masak nan ti agpilay, saan ka ta sa balay. Kasano no saan anasaya at parakan ka. Awan to ti pabasulay, do ti sakmet lang ang agpilay, antay. Anya ka di ti pampanunutam pa ng dungaw. Ay, jay man imbaga ni Kuwarog, inteng. No asino ka no ti mga asawa, iso ti agpilay. Ay, korek Saan na mabalinti sa baling nga agpili? Isungarod ti mga asawa di iso ti agpilay. Ay, saan ka di amay mayat? No kilatisak pa'y nga umuna di babae. Ay, masapol nga aginayat ti dua amasatnan. Sakbay nga agasawa da. No adda ayat iti nagbaitan da. Di naragsak da adwa. Kasjay ba nang? Saan nga indiktar ti sa bali? Ang may mayat. No adda amang kita no asino ti asawaan na. Kasano ang makita mo no pilim di namat ay ayatin? Kasano, no saan ko akayat jay kayat na. Ha? Apay sikati mga sawa ta sikati agpilay? Ay, ang mga ngamit no makapili iti saan arumbang. Kasano kumamot nga amum ti rumbang para kan ko na? Di mo mat ammo ti babae? Adda ka di gatanga, Maray. Ay awan, Mare. Imayak lang agtugtugaw ditoy. Nabayag basitan adi ka in-may, Maray. Wen nga rod, ngamnay. Saan ka di amay mayat jay imbagak nga urnosem dagitalakom? Latingitag. Ngam kasta mo ti kayat ko, Maray. Siyak ti mangkit kita nga inaldaw. Iso ati kayat ko ti masoraw. Saan kat ati kayat ti sa balay? Kumusta ko kumaray? Long time no marites. Nay, mayat matikutiks mo, Maray. Ang may mayat no nalabasit. Saan kat agrain? Kay kayat ko ti grain maray. Ah. Iso nga iso ti pinilay. Yakmat kursonada ti nalabasay. Kay kunada nga rudan. No asino ti mangiso out. Isaw ti agpilay. Correct. Sige, mapanak pay. Lola Banang, saan mabagbagay ti misuot mo? Ha? Adayamot maibagay ang misuot. Kuna ni nanang ko, nga awan ka no ti maibagay ang misuot. Iso ama di ti nakamisuot, kadaras a bumakat. Madika diti itsurak no nakamisuotak. Wala lola, nagpintas ka, no saan ka nakamisuot? Ay maray awak kan ka nga ubeng. Sige, tasaan ako nga agmisuot. Oh, kita nyo, bagbagay yo ti umisam. Damagik man lola, apay ngamin anak kami suot kayo itay. Ay, kwa, dagiti ngamin kukumarek. Isursurok ida, angam kunada ati kano kayat dati masurot. Saan kat ati kayat ko?
No si kakyat da kayat na. Ngam iparit ti sa bali. Anya ti surutam. Jay kayat mo? Wano, kayat ti sa bali. Ha? Apay nga'y asyak mo't ti pagdamagam. Katwan alola. Tirik nam, kat isumat tirik nada. Eh, nadamag mo ka diti na pasamak. Iti balay da bakit huwada? Ha? Ah, Ti balay ang nagdagusan ti napintas a balasang angkang. uwin ka anakan. Ay, ma'am, ada ka no si mangpet ijay alalaki. Apay no da si mang patalalaki. Te ka no lalaki, kat asawa ka no da jay asandi. Ah, Day poon nga iti, nangguraam ka ni Usay. anya? Pudno ka di day tangkal. Ay, puno ata na pasamak nga rod. Indala jay lalaki ni Sandy. Inyawid na kanon ijay lugar da. Ay. Eh, Awan nga rod ni Sandy di balay da nanahwanan angkal. inkanto kita intap no mapnek ka. Naglokon ngay day dyan asanday. Apay di na imbagbaga nga dagayam asawanan. Na, apay di na magmao nga da asawa na, di na pan kayo ijay balay da. Yusan angkal. Imbalagayam. Ang alangan mo't ano danunan mi di balay da kat damdamagak kitay no at da asawam adeng kuna. Ay, wunan niya. Ay, day taketing kadamdamagan nga agpaison. Ay, kababain to the people. Chip, nadamag mo ka din tinapasamak? Nampasamak Tingay po tinangguram kanyak. Ay, pasensya Chip. Ang damot gayam asawa day di asanday. Mayat ti pan nakisango na idinapanta. Ang addamot gayam sikrito na. Ita, awanan da di abalasang. Ay, isaan kayang abalasang? Tada asawa na. Kaano nga tamanin nga da maisaro nga balasang dito'y lugar tayo. Sakbay nga armam to ti may sa abalasang, Chip. Uno, babae. Damagam pa nga umuna. No, adda asawa na uno awan. Huwag nga raw. Nailawaan ta iti kinapintas na. Kwarog, adda ka no babae asa nga ilin ni Maria di taamyanan. Ang mga no'y bagamanan nakilatisam nga umuna. Sakbay nga ipaari mo kanya kantay. Ay saanen, adda kan amang kilates. Amang ano ti kayat ko, kat saan mo mat akayat? Itaman pa yan tay. Idi ka labas, numabalain, ti kayat mo lang ti masuraot. Agpaiso tinaibagan ni Lynn. No asino ti mangisuot, iso ti rumbang nga agpili. Iso anadlaw ko nga imadayo dagiti ko kumarek. Ta ipapilit ko ti kayat ko, no adda makitak nga aramidan da. Tunggal tao, anda bukod na pagisman kan pagayatan. Respetuan tayo dayta, anday. Pudno dayta, Kwarog. Ay, mapanak to kadagiti ko kumarek. Kat agkidawak iti pasensya kadakwada. Ken baliwak ti kababalin ko amang ipapilit iti kayat ko. Ay nanabanang. No asino kano ti mangisuot, iso ti agpili. Saan adiktaran? Sakbay ngagdilaw ka, kita ang paitabagim sakbay at ibagi ti sabali. Ngam sakbay na kaya't may manakablaawan itinaragsak a panagkasangay ni J.R. Lanuza di Tadingras, Ilocos Norte. Happy birthday, J.R. Ala sige! Dilan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Putlay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.